Hai ripengrang, nibo ia ramako obostan dongja. Ia ramaa Ampationi Salmanpara napake Purakhasia re·gipa ramachim. Rama gele inaba raman dongjajok, ramako nikjajok. Bang·a bi·sarangan Ampatio poraigiparang donga, college poraigiparang, skul poraigiparang donga. Bisongra ia ramako re·na nangtokaria. Bisong ia ramako re·mitingo bisongna man·dikjama? Ia ramako tariani ong·jakachimma? Aro office-na nanggiparang ba office-o kam nanggiparang re·angjokode ia ramako re·angtela nangaia. Bisong re·angmitingo bisongna man·dikjama? Ia ramako taria nangachim, raman dongjajok, chibol rara daktokahajok. Pilakkon mitela.